Bankada KHUNTO iha Parlamentu Nasionál konsidera ai-han non-orgánika bele afeta ba problema malnutrisaun iha rai-laran. Liuhusi deklarasaun polítika, bankada KHUNTO levanta kestaun ne'e katak ai-han importa husi rai-liur ne'e kontamina ona ho kímiku, nune'e afeta tebes ba labarik sira-nia saúde, hodi hamosu malnutrisaun króniku. Deputadu bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, preokupa tanba tuir peskiza husi Nasoins Unidas ne'ebé halo ba infánsia iha Timor-Leste, deskobre metade husi labarik tinan 5 mai kraik afeta ba problema malnutrisaun, ho pursentu 47,1. Hospital rejionál, hospital referál, Hospital Nasionál Guido Valadares, jeralmente a nível do território nacional. Felizmente, kauza husi ai-han orgánika sira ka importasaun husi rai-liur hodi afeta malnutrisaun króniku, tuir dadus ne'ebé asesu husi Hatusan Com, 23 setembro 2023. Ida peskiza ai-han malnutrisaun Timor-Leste ne'ebé hala'o husi Ajénsia Nasoins Unidas nian ba Infánsia ka Labarik, UNICEF, ba tinan 2020, hatudu katak kuaze metade husi labarik ho idade menus husi tinan 5 maka afetadu husi malnutrisaun króniku, 47,1%. Persentajen husi labarik menus husi tinan 5 maka klasifika nu'udar rai-spada no tau iha risku ba morbidez no mortalidade nian. Enkuantu Sekretária Estadu Igualdade Elvina de Sousa Carvalho hateten, governu komprometidu atu hadi'a nutrisaun iha Timor-Leste, liuhusi Planu Asaun Nasionál Nutrisaun iha multisetorál. Governu sei servisu hamutuk ho parseiru sira, hanesan World Food Program no UNICEF, suporta Timor-Leste hodi prodús ai-han nutritivu atu fahe ba inan isin-rua sira. Portantu, daudaun ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun kontinua fó apoiu ai-han nutritivu ba ema vulneravel sira iha programa kondisionál ne'e, hodi fó apoiu ba labarik sira husi idade tinan 6 to'o tama eskola. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.